Nyob zoo tsoom kwv tij Hmoob na, hnub no peb tuaj ua txawb, ua suav zog. Peb mus tim Suav ua suav zog na, ua suav qhev os. Muaj tsab pluag tes mus ua suav qhev xwb. Suav yuav txawb tuag taag. Noj tsis txawb noj no, tsis txawb daj. Mej puas nqhis tsis txawb daj? Kuv noj ib sab lub mej saib. Teb tau los. No lawm. Qab tshaj. Qab kawg li. Tus me ntev. Peb caij tsheb yeej neeg. Nim txhuv nyob yaim no. Tsis ua qab. Tuaj ua suav qhev tes ua no. Peb caij suav yeej neeg no. Tsheb yeej neeg. Pluag pluag tes mus ua suav zog ces qhuav siab kawg li, tsis muaj hluas nkauj, peb peb leej xwb. Peb leej peb peb rau kuav nplas teb no, muab toj ntsaub muaj ib vaam tsaub. Peb leej lawv tias tsis tshaj tau tsis tau na, peb ib vaam lawm. Tab tom khuv yeej. Khuv siab kawg. Puas muaj cov hluas nkauj twg nyiam nyiam peb peb leej, tsis zoo nraug los nrog peb mus. Peb tsis muaj nyiaj los nrog peb mus ua suav zog suav qhev. Khwv maj mam khwv maj mam ua muaj nyiaj mus pob tsheb ua tsev nyob. Muaj mas, muaj mas, muaj. Peb pluag pluag peb muaj tus me xim thiab. Oppo Plus na. 7 triệu chín ấy. Lub kuv tab tom kuas kuas no ces 32 triệu na. Mej tias peb pluag na, peb muaj txiv mus ua zog, ib xyoos 3 vaam txaj suav, muaj ib vaam coj mus yuav maiv lawm. Yawg no ces yawg muag lub 6 triệu muab ob txhab muag, txhab yig naj, coj pauv tau. Yawg lub maiv no 300 đô la, kuv lub ces 2 triệu đô la ne. Peb tes pluag thiab muaj thiab tes pluag los muaj maiv kuim tuaj mus ntaus suav qhev. Suav yob tsawb phem phem thiab. Tuag tas, ntshai peb peb leej kuav xyoo no tes peb los tsev, ua tsev nyob xwb os.